Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, фӏэхъус гуапэ дэтхэнэ зы къызэплъми фызох. Нобэрей видео зытеухуауэ щытыныр адыгэбзэкӏэ бжэкӏэ зедгъэсэнущ. Мы видео нэхъ зыхуэгъэзауэ къыщӏэкӏыну сабийхэращ, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, бзэр тӏэкӏу яӏэщӏэхуж уэду щытщ. Зыти, тӏути жаӏэн ипэкӏэ, одинти, двати, трити, четырити жаӏэри щытщ. Тӏэкӏу ди нэхъыжьыӏуэхэми яӏэщӏэхужауэ къыщӏэкӏынущ. Аращи, сэ зэрысхузэфӏэкӏым хуэдэу, сэ зэрысщӏэм хуэдэу, сэ зэрысхутехым хуэдэу нобэрей видео тыдох. Аращи, щӏыдодзэ. Япэщӏыкӏэ адыгэбзэкӏэ жысӏэну, итӏанэ занщӏэу урысыбзэкӏэ переводить сщӏыну, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, псоми нэхъ яхузэгъэщӏэн хуэдэу. Зым нэс щыӏудзау, щэм нэс бжэкӏэ зедгъэсэну. От одного до ста. Щӏыдодзэ-тӏэ. Зы, один, тӏу, два, щы, три, плӏы, четыре, тху, пять, хы, шесть, блы, семь, е, восемь, бгъу, девять, пщӏы, десять. Къызэвгурыӏуащи, зыри гугъу хэлъӏымэ. Мыдэкӏэ псалъэхэр от одиннадцати до девятнадцати къызэрыхъуныр псалъэ пщыкӏум зым нэс щыӏудзау бгъум нэс пыдгъуву тщӏэну. То есть далее слова от 11 до 19 будут образовываться от корня слова пщыкӏу. Мы будем прибавлять от 1 до 9. Псалъэм папщӏэ, пщыкӏуз 11, зыр пыдгъувауэ псалъэ пщыкӏум. Пщыкӏуз 11, пщыкӏутӏ 12, пщыкӏущ 13, пщыкӏуплӏ 14, пщыкӏутху 15, пщыкӏух 16, пщыкӏубл 17, пщыкӏуий 18, пщыкӏубгъу 19, тӏощӏ 20. Мыдэкӏэ псалъэхэр къызэрыхъуну дауэду жыпӏэу щытмэ, тӏощӏым зым нэс щыӏудзау бгъум нэс пыдгъувэну. Далее слова будут образовываться от корня слова тӏощӏ. Будем прибавлять от 1 до 9. Псалъэм папщӏэ, тӏощӏрэ зы, 21, тӏощӏрэ тӏу, 22, тӏощӏрэ щы, 23, тӏощӏрэ плӏы, 24, тӏощӏрэ тху, 25, тӏощӏрэ хы, 26, тӏощӏрэ блы, 27, тӏощӏрэ е, 28, тӏощӏрэ бгъу, 29, щэщӏ, 30. Мыдэкӏэ къызэрывгурыӏуащи, псалъэхэр от 30 до 39 будут образовываться от слова щэщӏ, зым нэс щыӏудзау, бгъум нэс пыдгъуву. Си урысыбзэмрэ си адыгэбзэмрэ зэхэзэрыхьауэ жи си гугъэкӏэ. Псалъэм папщӏэ, дауэду. То есть, сразу переведу на русский, далее слова от 30 до 39 будут образовываться точно так же от слова щэщӏ и будем прибавлять от 1 до 9. Псалъэм папщӏэ, щэщӏрэ зы, 31, щэщӏрэ тӏу, 32, щэщӏрэ щы, 33, щэщӏрэ плӏы, 34, щэщӏрэ тху, 35, щэщӏрэ хы, 36, щэщӏрэ блы, 37, щэщӏрэ е, 38, щэщӏрэ бгъу, 39, плӏыщӏ, 40. Мыдэкӏэ псалъэхэр ауэдэ дыдэу къызэрыхъуну, плӏыщӏым зым нэс щыӏудзау, бгъум нэс пыдгъувэнуа. Плӏыщӏрэ зы, плӏыщӏрэ тӏу, плӏыщӏрэ щы, ауэдэу къэхъуну адэкӏэ псалъэхэр. Мыдэкӏэ пятьдесят дауэду жыфӏэу щытмэ, тхущӏ. Е иныкъуэхэм щэныкъуэ жаӏэ, тӏури щыуагъэӏымэ, дауэду фхуейми жыфӏэ хъунущ. Мыдэкӏэ хыщӏ, 60, блыщӏ, 70, ищӏ, 80, бгъущӏ, 90, щэ, 100. Ауэдэ дыдэу а дэтхэнэ зы псалъэми зым нэс щыӏудзау, бгъум нэс пыбгъувэнуа. Къызэвгурыӏуащи, зыри гугъу хэлъӏымэ, тӏэкӏу нэхъ гугъуу къыщӏэкӏыныр зэбгъэщӏэну, зым нэс щыӏудзау, пщыкӏубгъум нэсу къыщӏэкӏыну. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, мыдэкӏэ уже тӏощӏ, щэщӏ, плӏыщӏ, тхущӏ, хыщӏ, блыщӏхэм зым нэс щыӏудзау, бгъум нэс пывгъувэнуащи, зыри гугъу хэлъӏымэ. Видео фигу ирихьауэ щытмэ, сабийхэм евгъэлъагъу, класс вгъэув, комментарие гуэр къэвгъанэ, сыт фигу иримыхьар, сэри нэхъыфӏу видео тесхын хуэдэу, сэ зэрыхъум хуэдэу, зэрысхузэфӏэкӏым хуэдэу телефонкӏэ тесхауэ мы видеори. Адэкӏэ щэм нэс щыӏудзау, миным нэс тесхын си гугъэ видеори фигу ирихьу щытмэ. Аращи, дэтхэнэ зы къызэплъ.